Numer 30. Numer 30 to Karol Mazur i Paweł Zyguła. Automobil krakowski. Ich samochód to Mitsubishi Pajero. Pierwszy rajd z nowym samochodem, z tego co pamiętam, i udało się dojechać na metę, prawda? Trzymamy kciuki za dalsze sukcesy. Dziękujemy Wam bardzo. Zapraszamy z samochodem do parku zamkniętego i na myjnie chyba też. Brawa, tak, oczywiście. Wiem, że mieli kłopoty, ale udało się je przezwyciężyć. Numerem 34 Marek Janaszkiewicz.